समुद्रगी लापलबा यामना लूबा मफम अमदा समुद्रगी निंगथौ अमा पांदुना लेरमी समुद्रगी ख्वाइदगी लूबा मफम अदुदा महाकी कुनुंग अदु लेरमी महांगना समुद्रगी निंगथौनी समुद्रगी पुमनमक महाकीनी महाकी कुनुंगी फकलांग अमदी कुनुंगी युमथक अदु ममल यामना यामबा कोंग्रेंग मकु मनीमुक्ता अमदी अतै अतांगबा पोतचैसिंगना ओइरमी कोनुंग अदुदा निंगथौ अदुना महाकी ममा अमदी महाकी मचानुपी मरीगा लेमिनरमी मचानुपी सिंग अदु चही अममम कानरगा पोकपा ओइरमी मरम अदुना मचासिंग अदु चही अमममदगी हेना हनरमदे मचानुपी अतोंबी अदुदी अपिकपा मरमेड अमा ओइरमी लिटल मरमेड हाइना खंगने लिटल मरमेड ती अयाम्बा मतमदा समुद्रगी इमाइदगी तारकपा जहाज मरक्ता इरोइदुना सानरमी मथक्तगी लुप्थरक्पा जहाजसिंग अदुदा ममल नाइद्रबा लन थुम मयाम अमसु यावरमी मदुदगी फंगलक्पा मनीमुक्ता सना लुपाना महाकी मसादा सिजिलमी महाक्ति मतम पुम्नमक्ता इसैदा सक्तुना नुंगाइना लेरमी महाकी इसै तानबा nga singna mahakpu क्वेश्चनदुना लेरमी महाकी खोंजेल अदुना समुद्र इरोल नुंगदा ख्वाइदगी फजबा खोंजेल ओइरमी निंगथौगी मचानुपी सिंग अदुना मखोइना चही 15 सुरक्पा मतमददी मखोइना समुद्र इमाइ तमना काखत्तुना इरोइबा यारगनी हाइबा खंगलमी हाइरिबा मतम असिबुनी लिटल मरमेड असिना यामना लांगतकनबा अमगा लोइनना ngaijariba महाक्ति अतोंबिनिना मचे सिंगदगी हेना मतमदु ngaइबा तारमी मरम असिना महागना मागी मबेम पोक्ता कंगफाल शहर सिंग जहाज सिंग अमदी मियोइबसिंगी मरमदा वारी लीनबा यामना तोइना हारमी यामना थुनमक निंगथौगी मचानुपी अहलदु चही 15 सुरक्लमी मरम अदुना महाक्ति अहानबा ओइना समुद्रगी इमाइ तमना चटपा याहल्लमी असुमना अहानबा मचानुपी अदु समुद्रगी इमाइ तमना काखत्लमी महांगना हलक्लगा मनाउसिंग अदुदा अंगक अंगकपा वारी कया अमा लिबिरमी महांगना समुद्र मपांगी लेंगोय मथक्ता पोथादुना लैबा लैचिलसिंगना पाइदुना लैरिबा छंगबानबा अतिया नुमित तारमदाइदा अतियाना सनामसु मालकपा ngang फजरबा मयामदु अमत्ता चिथदना लिरमी चही अमा लैरगा निंगथौगी मचानुपी अनि सुबी अदुसु चही 15 सुरक्लमी मतमदुदी निंगथमथा ओइरमी महाक्सु समुद्र इमाइ तमना चटलुबगी वारीदु मसे अमदी मनाउसिंगद लिरमी उनसिंगना समुद्र इमाइदा लंगना लंगना ताउदुना लैबा जहाजसिंग अदुना कीबगी मवंगदा उन मतुमसिंग अदुदगी लापना लापना लैबा उन मतुमसिंग अदुना अमना अमगी मरुप ओइबगी मतौगु यामना नंगना लैहौबा अदु लीदुना तमलमी असुमना अहुम सुबा निंगथौगी मचानुपी अदुसु मतम यौरक्लदुना समुद्र इमाइ तमना काखत्लमी महांगना शहर अमगी गेट मनाक तमना चंगसिल्लुबा मफम अदुदा मीना वारी सानबा अमदी सगोलसिंगना चेनबगी मखोल अमदी मखोइना अमुक्ता ताखिद्रिबा इसैसिंग तारकपा अदु मचे अमदी मनाव अतोंबी अदुदा तमलमी लिटल मरमेड अदुदी मचे सिंगना लीरिबा वारी सिंग अदु यामना मुन्ना अंगकपा अमगा लोइनना तारमी असुमना लिटल मरमेड अदुसु चही 15 सुरक्तुना समुद्र इमाइदा चटपगी मतम अदु यौरक्लमी महाक समुद्र इमाइ तमना इरोइदुना लाक्लमी महांगना समुद्र इमाइ अदु यौरक्पा मतमददी महाकी हेक नाकंदा अचौबा जहाज अमा होंदुना लाक्लमी जहाज अदुदा फजरबा इसै कया सकलमी मी कया अमना जगोई सारमी जहाज अदुदा तोंगलिबा मिपुम खुदिंगमक यामना हराउता यामलमी समुद्रगी अचौबा इथत लाक्पदा लिटल मरमेडना जहाज अदुबु हेना फजना उबा फंगजरमी जहाज मनुंग अदुदगी मसक मतौ फजबा नहा पाखंग अमा मपानदा थोरक्पा मतमदा बम्बुला रॉकेट कया अमा थागलक्लमी लिटल मरमेड अदुना नुमित अदु नहा पाखंग अदुगी पोकपा नुमित ओइरंबा याय हाइना खलमी लिटल मरमेड अदु जहाज अदुगी मनाक्ता हेना नकना चंगसिलक्लमी जहाज अदुदा तोंगलिबा मियोइसिंग अदुना नहा पाखंग अदुबु यामना पांबा मालमी महांगना वा nganglakpada मियोइ लोइना नोक्लमी मखोइना पाखंग अदुगी मनंगंदा मखुना पोप पोप थाबिरमी
Maduda magi kokta upnaba luhub adu taraklami. Miyoising aduna luhub adubu khungat piduna mangonda amuk upirami. Little Mermaid aduna nahapakhang adu ningthau macha Rajkumar oiramgani haina khalami. Khangaudana atiyadu pumam mamsilaklami. Nungsichu kanna silaklami. Jahaz senariba miyoising adusu jahaz mathak aduda koichen chen bahuraklami. Makhoina jahaz aduda khalliba phi adu loktoklami. Samudragi akanba ithat aduda jahaz adu yamna kanna wangkhat wangtha tawrami. Jahaz adu yamna kanna hairaklami. Nong khakpa lauba horaklami. Akanba nong churaklami. Jahaz adu achau achauba ithat ka thengnarami. Yamna su mamsilaklami. Maram aduna Little Mermaid aduna jahaz adu ningthijana fajana uramde. Nong mamit khaglakpada jahaz aduda Rajkumar adu khaktang laiba urami. Rajkumar aduna jahaz adubu lukhidanaba yamna kanna hotnarami. Mahangna jahaz adudagi chongthakhraba miyoising aduda thauri thadaduna makhoibu chingkhatnaba hotnarami. Adubu samudragi ithat aduna yamna kanman khibana jahaz adu isingda luppa horaklami. Rajkumar adusu jahaz aduda yamna kanna yanduna hotnarami. Adubu mahaksu samudrada taraklami. Little Mermaid adusu kari tawgani haiba khanglamde. Taibang miyoibadi ising manungda laiba ngamde haibasi mahaksu khanglami. Mahangna Rajkumar adugi manakta changsinduna Rajkumar adugi phurit aduda yalami. Yamna kanna hotnaraba matungda mahangna Rajkumar adubu ising mathakta pukhatpa ngamlami. Makhoi ani samudragi ithatna puduna chatlami. Nong alakpa matamdadi nonglai nungsit adu phakhirami. Adubu Rajkumar adudi ahinga chap manana lairami. Little Mermaid aduna arapada chingdon sing laiba urami. Makhoi kangphal yaurakadaure haiba khanglami. Mahangna samudra khongbal tamna iroiduna laklami. Rajkumar adubu laingoi mathak aduda pukhatpa adu araiba thabak amadi oiramde. Adubu mahangna yamna wana hotnaduna Rajkumar adubu kangphalda pukhatpirami. Mahangna Rajkumar adu hinglibra sirabra haiba khanglamde. Mahangna yamna waba isai ama saklami. Ikhang khanghaudana Rajkumar adu lengba horaklami. Maduda mahak karisu tawdarbara haina Little Mermaid aduna hangduna magi maraibak aduda nanbirami. Tanja aduda mahangna nupi khara lakpa urami. Thunamak mahak samudrada chongthaduna nungjau amagi marumda lotuna lairami. Nupi sing aduna Rajkumar aduna taduna lairamba adu thengnarami. Makhoina mateng pangbinaba miyoi kaya ama kaurami. Rajkumar adunadi mahakpu kanana kanbirakhibage haibadu Rajkumar aduna khanglaroi khanbada thawai nungairamde. Asumna Little Mermaid adusu samudra irolnungda amuk chatkhirami. Mahangna mayum yaurakpada machesingna mahaki thawai nungaitaba matau adu urami. Mahak waga ingangangdana thawai nungaitana lairami. Numit kayani haukhiduna hapta kaya amasu haukhirami. Machesing aduna mabempoki manakta chattuna makhoigi manau adugi mateng pangbinaba haijarami. Mabempok adu makhoigi manakta laktuna Little Mermaid aduda hanglami. Isu atombi nahakpu kari tawrabagine. Little Mermaid aduna mabempokta kaptuna hairaki. Abok ay nungaiba ngamlaroi. Asumna Little Mermaid aduna mabempokta mahangna Rajkumar adubu thengnarakhiba amadi mahakpu kanbirambagi wari adu liduna tahallami. Mahangna makhatana amuk hairaki. Abok aina kangphalda chatpa ngamduna Rajkumar aduga unarudrabadi ay punsi simagi nungaiba ngamlaroi. Maduda mabempok aduna amuk hairaki. Nungsirabi nang nasu khanglibaduni mermaid amana kangphalda khong anina chatpa asi oithoktabani haiba. Madu tauba ngambadi samudragi jadu haibi mermaid adutani. Adubu mahaki manakta chatpadi yamna khudong thiningaini. Jadu haibi mermaid adugi maramda fajana khangdringaida Little Mermaid aduna jadu haibi mermaid aduna lairiba samudragi kachin aduda chatlami. Mahangna jadu haibi nupi adugi manakta yaurakpa matamda wari pumba liduna tahallami. Maduda jadu haibi mermaid aduna hairaki. Nupi macha madudi karisu aruba natte. Madudagi hena luba kaya ama aina mateng pangbikhrabani.
नंगी नखोंग अनि पानगे हाइरबदी अइगी जादुगी हिदाक असि थक्प ताबनी अदुबु अइने हिदाक असि इराय लाइनदि पीदे मदुदा लिटल मरमेड अदुना हाइरगी अदुदी नंगी हिदाक अदुदी ममल कयानो महाकी वाखलदा महाक मखोंग अनि पांदुना कंफालदा चटप ngamlagani हाइना खंजरमी मदुदा जादू हाइबी मरमेड अदुना हाइरगी ममल कैसु याम्बा नत्तेदा नंगी खोंजेल अदु अइंगोंदा पियो मदुदा लिटल मरमेड अदुना हाइरगी करी अइगी खोंजेल हाइबा जादू हाइबी मरमेड अदुना लिटल मरमेड की खोंजेल अदु मिपुम खुदिंगमकना नुंगसीबा खोंजेलनि हाइबा खंगलमी लिटल मरमेड की चिंगनिंगाई ओइबा माइथोंग अदुदा जादू हाइबी मरमेड अदुना हाइरगी नंग यारब्रो मतम मांगहनगदब ओइरबदी नहाक चटख्रो अदुगा मसिमदी खंजिलो सक फजबी करिगुंबा राजकुमार अदुना अतोप्पा कनागुंबा नुपी अमगा लुहोंख्रबदी नहाक्ति मथंगी नुमित्ता सोयदना सीरगनी नंगना हेक सीखिबगा नंगी खोंजेल अदु मतम पुंबगी अइगी ओइरगनी अदुबु कनाना खंगबनो राजकुमार अदुना नहाकपु खलकपसु याय मसी हाइरदुना जादू हाइबी नुपी अदुना असंगबा हिदाक अमा ग्लास अमदा हापतुना पुथोरकलमी अदुगा हाइरई नहाक हौजिक करी तौगनी मुन्ना खल्लो अइगी मतम मांगहनगनु लिटल मरमेड अदुना हिदाक अदु लौदुना थकलमी अहानबददी महाकी मसादु थांगना यालकपगुमना अनाबा फावरमी अदुगा महाक ज्ञान मांगदुना लेमाइदा तारमी महाकना मिकअप थोरकपददी महाकना राजकुमार अदुबु कनबिरंबा समुद्र मपाल अदुदा लेरमले महाकी ममई यावरमद्रे मियोइबगी मखोंग अनि पांदुना लेरमले महाकी मंगलान अमदी थुंगले खंजरमी कनागुंबा अमना हाइरक्लमी नहाक अवाबा तारब्रा वाफम असि हाइरक्लिबा मियोइ असि अतै कनासु ओइरमदे मरमेड अदुना कनबिखिबा राजकुमार अदु ओइरमी लिटल मरमेड अदुना खुमनबा होटनरमी अदुबु महाक ngamlamde राजकुमार अदुना महाक वा ngang ngamdabra haina hanglami मदुदा लिटल मरमेड अदुना होय हाइदुना मंगक नोमलमी अदुदगी राजकुमार अदुना हाइरगी फरे अदुदी नहाक अहाकी कोनुंगदा चटलसी अदुगा इरु माइथजबा तौदुना अकंबा फिरोल अहनबा सेटलुरसी असुमना लिटल मरमेड अदु राजकुमार अदुगा लोइनना कोनुंगदा लाक्लमी महाक यामना नुंगाइरमी अहानबददी महाक मखोंग अनिना चटपदु मसादु हाइरमी अदुबु इकुई कुइदना महाक मखोंग अनिदुना चुमना चटपा ngamlami नुमितुगी अहिंग अदुदा राजकुमार अदुना मंगोंदा कोनुंगी कासिंग अदु उलमी राजकुमार अदुना अयेकपा लाई अमदा थिंदुना लाई अदुदा यावरिबा मियोइ अदुगी मरमदा ताक्लमी महांगना नोकनिंगबा फागी अमा तौबदा मखोई पुन्ना नोकमिनरमी महांगना अवाबा वारी लिरकपा मतमदा लिटल मरमेड अदुगी ममिना राजकुमार अदुदा महाक करीगी वारिबनो हाइबदु खंगी हाइना हाइरमी मथंगी नुमित्ता कोनुंगदा अचौबा थौरम अमा लेरमी राजकुमार अदुदी थौरम अदुदा कया यावनिंगलमदे पुंग कया फजबा फिजोल सेतुना थौरमदु यावरबा मतुंगदा राजकुमार अदुना लिटल मरमेड अदुदा महाक लोइनना चटलसी यारबरा हाइना हंगलमी लिटल मरमेड अदुसु राजकुमार अदुना हाइरिबा अदुदा यानिंगलदुना मंगक्तु नोमलमी नुमित अदुदा लिटल मरमेड अदुना राजकुमार अदुगी नाकंदा फमदुना वारी सानरमी राजकुमार अदु यामना हराउजरमी महांगना लिटल मरमेड अदुगी नाकोंग मयादा यामना तपना हाइरमी लिटल मरमेड अदुगी ममित अमदी माइथोंगदगी महांगना हाइनिंगलिबदु लिटल मरमेड अदुना खंगले हाइबदु खंगलमी नुमितुगी मतुंगदा राजकुमार अदुना लिटल मरमेड अदुना मागी नाकंदा नुमित खुदिंगी फमदुना लैहनिंगलमी महांगना लिटल मरमेड अदुबु नुंगसीबा ngamgani हाइना खलकलमी अदुबु महाक्ति महाकपु कनबिरखिबी खोंजेल यामना नुंगसीबी नुपी अदुगा लुहोंबा पामलमी नोंगमदी निंगथौना राजकुमार अदुबु मागी मनाक्ता कौदुना हाइरमी इचानुपी नंगी इमा अमदी अइना नंगी वारिप अमा लौरे हौजिक्ति नहाकी तालोय थीबगी मतम अदु यौरक्ले लाइबक फबदगी अइखोइना नंगीदमक तालोय अमा खल्ले राजकुमार अदुना हाइरकी इपाई बुंगो करी हाइबनो महाक अदुबु कनानो राजकुमार अदु थमोइददी खोंजेल यामना नुंगसीबी नुपी अदुगा लुहोंबा पामलमी
Mapa ningthauna hairaki anakpa leibak amagi rajkumarini ngasi nungdang mahaki mama mapaga loinana mahak konung asida koirakani luhongbagi maramda wari watai sanagani rajkumar adu ningba kairami Little Mermaid adusu kiba phauраklami rajkumar aduna luhongkhrabadi mathangi numitta mahakari oigani haina khalami numit adugi nungdang adudagi Little Mermaid adu thawai hena warami Little Mermaid adudi samudragi jadu haibi mermaid aduna mahaki khonjel adu rajkumar ga luhongnaba sem sariba rajkumari aduda hapsingre haibadi khanglamde rajkumari adudi masagi takhanbi rajkumari oirami adubu mahangna ngangthorakpadadi Little Mermaid ki khonjelda ngangthoraklami khonjel adu tabada rajkumar adudi pungak ngaglami mahangna rajkumari adubu isai saknaba hairami rajkumari aduna isai saklakpa matamdadi ka adu Little Mermaid ki nungsiraba khonjelna pik thankhirami rajkumar di tauriba matau aduda yamna ngaklami mahaksi kayada laibak phakraba mino haina khanjarami mahangna pamba nupiga luhongba phanglagani khanjarami rajkumar aduna mahaki nungaibadu Little Mermaid aduda tambada Little Mermaid adu nungaiba saduna leisinarami adubo mahaki thamoidadi awabana pik thalami mathangi numitki ayuk anganbada Little Mermaid adu samudra khongbalda chatlami mahaki mache sing adusu mahakpu karam tauribage khangningladuna samudra imaidagi phawgalaklami makhoi thengnaduna Little Mermaid aduna mahaki awaba adu mache singda lithoklami mahakna mache singda mathangi numitta rajkumar aduga rajkumari aduga luhonglagani aduga mathangi numittana mahak soidana siragani hairami mache sing aduna mahakpu thawai wadanaba themjinbirami makhoigi thausil ama lei haina haibirami makhoina mahak samudra khongbal aduda numittugi ahingduda amuk laku haina hairami madu hairamlaga mache sing adu samudra irolnungda amuk chatkhirami numittugi ahingda Little Mermaid adu mache singna hairambagi matung ina mahak samudra khongbal tamna laklami mahaki mache ahumdu mafam aduda laklami mache sing adugi masam sing adu amata yauramdre maramdi makhoina makhoigi masam singdu samudragi jadu haibi mermaid adugi thang amaga onaramle thang aduna rajkumar aduga luhonggadawriba rajkumari adubu nungdang aduda hatpa tarami adu oirabadi rajkumari adu rajkumar aduga luhongba ngamlaroi aduga mahaksu magi mache singa samudrada matam pumbagi oina leiminaba ngamlagani Little Mermaid aduna mache singdagi thang adu laurami mache singna mahakpu kayam yamna nungsibagi haibadu mahak khanglami adubu mahaki thamoidadi mahangna rajkumari adubu hatpa ngamloi haiba khanglami luhongbagi numit adu yauraklami Little Mermaid su mi atai gumna luhonggadawriba jahas aduda kakhatlami luhongbadu numidang wairamda pangthokadawba oirami tanja aduda mache ahum adudi mayum yaukhre makhoigi mapadu yamna sauduna lerami samudragi ningthau aduna lauduna hairaki nakhoigi nanau adudi kadaida leikhrabagi nakhoina kadaida chatluribano hayu makhoina mapada makhoigi manau aduna tariba awaba adu tamlami adudagi mapa adu thinthaba tawdana luhongbagi jahas aduna leiriba mafam aduda laklami mahangna rajkumar amadi rajkumari anidu luhonggadabagi sem saduna leramba adu urami mahaki machanupina ngarang ahing thang adu sijinakhidre haiba mahak khanglami samudragi ningthau aduna samudragi jadu haibi adugi manakta laklami jadu haibi aduna nokladuna hairaki haujik nachanupigi thawai kangi hairabadi lambi amakhak lei madudi karigumba nahangna nangi chaisu adu aingonda pirabadi nangi nachanupibu kanba ngamgani karigumba jadu haibi aduna chaisu adu paikhrabadi mahangna samudrasi magi makhada thamkhradabani samudragi ningthau adu sor sangna honduna wakhal tawrami mahak karidi upai lei jadu haibi nupi aduna hairiba adu tawba tabani mahak jadu haibi nupi aduna hairiba adu yarami jadu haibi duna chaisu du hek pai khibaga
mahakna luhonggadoriba mafam aduda yamna thuna laklami. Little Mermaid aduna jadu haibiduna samudra manungdagi phaugalakpa adu urami. Saishudu paikibadagi hojikti jadu haibidu yamna sathiba hingchaba amagi sakpham ama oiraklami. Mahaki masadagi masa mareng mayam ama sandoraklami. Little Mermaid aduna Rajkumar amadi Rajkumari adubu kannana honarami. Mahakna mahaki thang adu paikhatlami. Jadu haibi nupi adugi masadagi thindorakpa masa amana Little Mermaid adubu paiduna thangatlami aduga hairai. Ngasina nangi aroiba numitni. Asumna jadu haibi hingchabi aduna Little Mermaid adubu magi masaduna kanna chapsilami. Mahaki thang aduna hingchabi adugi thabakta thilami. Hingchabi adu naaduna mahakpu thadoklamduna samudra manungda changkhirami. Jahastana luhongba yauba lakpa mioysing adu kiduna kuichen chelami. Rajkumar adusu hingchabi aduda tenjai kaya ama kablami. Asumna samudragi jadu haibi nupi adu mafam adudagi chatkhirami. Little Mermaid adubu turambadagi hogalakpada mahaki hanagi khonjel adu mangonda amuk halaklami. Rajkumar aduga luhongge tauramba Rajkumari aduna ayakpa khonjelda lauduna hairai. Kayada chaukhadkhidraba leibakno luhongbabo phajana pangthokpa ngamde. Madu tabada Rajkumar aduna mahaka luhongge tauramba Rajkumari adu magi oige khalamba adu lale haibadu khanglaklami. Adudagi Little Mermaid aduna isai sakpa horaklami. Rajkumar aduna khonjel adubu khangladuna mahakpu kanbirakhibi nupidu Little Mermaid ni haiba khanglaklami. Khoisaunaraba Rajkumari adu mafam adu thadoktuna chatkhirami. Magi imung manunggi miyoysing adusu magi matung inaduna chatkhirami. Samudragi ningthau aduna mafam aduda yaurakpa matamda magi chaisu adu mafam aduda ising mathakta tauduna leiramba thengnarami. Mahakna chaisu adubu khungatlami. Mahakna hairaklami. Hojikti aigi isanupisi afaba nupa amada leiba phangjare. Masi hairaga magi chaisudu haigatpada Little Mermaid adu jahaz mathak aduda thangatpirami. Rajkumar aduna Little Mermaid adubu kolaga hairaki. Hojikti nahak kanano haiba ai khangle. Nahak aiga luhonglasi yarabra. Hojikti Little Mermaid adu magi hanagi khonjeldu amuk halaklabanina maithongda momon noktuna hoi yare haina hairami. Madugi matungda makhoi ani jahaz aduda yamna chawna luhonglami. Wari asi matang asida losinjare. Wari asi libada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari. Mathangi wari thagalakpada khangnabagidamakta channel asibu subscribe tawdriba ichil inausingna channel asibu subscribe tawsinbiramu. Thagatjari.